Sellel reedel räägime eestlastest ja venelastest. Ärge kellegi rääkida, mis on. Mu sõber on tegelikult venelane. On olemas ka sellised inimesed, nii-öelda mugavuste inimesed, kes ei arva, et nad peavad tõestama, et siin riigis nad võivad olla. Sõna peab on väga oluline, sellepärast, et nii venelased kui peavadki teada, mis seadused Eestis kehtivad. Ja siin me jõuame sinna, et need venelased, kes siin elavad, lähevad Venemaale ja nemad on eestlased, aga mitte venelased. Ta ei taha siin venekeeles rääkida, sõdarab, arvab, et sellest tuleb mingisugune ilge jam. Igal reedel kell 20:05 Eesti televisioonis.